Helo, bore da, a croeso i Wmes Degales gwers 18 heddiw. Dydd Mercher heddiw a Marian dwi. Heddiw, da ni'n mynd i ddysgu brawddega, phrases. Dwi'n dod o, soy de, en tercera persona. Él y ella. ¿Se acuerdan cómo hacer una frase con él y ella? Él es, él está, mae on, ajá. Y ella es, ella está, mae hin. Ok. Dwi'n deud, yo digo, dwi'n deud brawddeg en primera persona. Da chi en deud y brawddeg, la misma frase, y brawddeg, en la tercera persona, él o ella. Ustedes eligen si quieren hablar de una chica o un chico, o mezclar, ¿ok? Entonces, dwi'n deud, dwi'n dod o Gymru, ¿ok? Dwi'n dod o Gymru. ¿Cómo cambiarían esa frase a ella o él? Es de Gales. Mae hi'n dod o Gymru o mae o'n dod o Gymru. Da iawn. Un arall. Dwi'n dod o'r Ariannin. Hi y o, ¿cómo sería? Mae hi'n dod o'r Ariannin, mae o'n dod o'r Ariannin. Da iawn. Dwi'n dod o Drelew. Mae hi'n dod o Drelew o mae o'n dod o Drelew. Dwi'n dod o Gomodoro. Mae hi'n dod o Gomodoro. Mae o'n dod o Gomodoro. Dwi'n dod o Batagonia. Mae hi'n dod o Batagonia. Mae o'n dod o Batagonia. Dwi'n mynd i Drefelin. Mae hi'n mynd i Drefelin. Mae o'n mynd i Drefelin. Da iawn. Dwi'n mynd i Buenos Aires. Mae hi'n mynd i Buenos Aires. Mae o'n mynd i Buenos Aires. Dwi'n mynd i'r gwaith. Dwi'n mynd i'r gwaith. Mae hi'n mynd i'r gwaith. Al trabajo, ie? Mae o'n mynd i'r gwaith. Da iawn. Un arall. Dwi'n mynd i'r Gaiman. Dwi'n mynd i'r Gaiman. Mae hi'n mynd i'r Gaiman. Mae o'n mynd i'r Gaiman. Da iawn. Ayer les dejé con una pregunta. Ole da chi'n dod? No, perdón. Ole wyt ti'n dod? Ole wyt ti'n dod? ¿Ya? Yo, para responder a esa pregunta, diría, dwi'n dod o Gymru. O dwi'n dod o Bwllheli. Y ustedes, ole wyt ti'n dod? Dime, ¿de dónde son? ¿Son de un lugar que lleva mutación? No puedo escuchar, pero da iawn. Si quieren, escriben en los comentarios debajo del vídeo de dónde son. Igual podría hacer la pregunta, ole da chi'n dod, ¿no? Para grupo, o más formal, ole da chi'n dod. O
si quiero saber de otra persona. Ole mae hi'n dod? O ole mae o'n dod? Ole mae hi'n dod? Mae hi'n dod o Buenos Aires. Ole mae o'n dod? Mae o'n dod o Mendoza. Ok. Cwestiwn. Dwi'n mynd i neud cwestiwn. Dwi'n mynd i preguntar a ustedes de dónde son estas personas, ¿ok? Y ustedes tienen que responderme con el lugar que yo muestro, ¿ok? Por ejemplo, tema Glates, ¿ok? Yo pregunto, ole mae Glates yn dod? Ole mae Glates yn dod? ¿Cómo sería la respuesta? Mae Glates yn dod o Gomodoro. Mae Glates yn dod o Gomodoro. O si queremos decir que ella es de Comodoro, en vez de usar su nombre, mae hi'n dod o Gomodoro. Da iawn, ok. Otra. Ole mae Delia yn dod? Mae Delia yn dod o Drefelin. O mae hi'n dod o Drefelin. Da iawn. Ok. Ole mae Falmai yn dod? Ole mae Falmai yn dod? Mae Falmai yn dod o Buenos Aires. O mae hi'n dod o Buenos Aires. Da iawn. Ole mae Lisa yn dod? Ole mae Lisa yn dod? Perdón. Ole mae Lisa yn dod? Mae Lisa yn dod o Lundain. Mae Lisa yn dod o Lundain. O mae hi'n dod o Lundain. Llundain, Londres. Ole mae Dafydd yn dod? Ole mae Dafydd yn dod? Mae Dafydd yn dod o Dholafon. Mae Dafydd yn dod o Dholafon. O, mae o'n dod o Dholafon. Da iawn. Un arall. Tengo muchas chicas. Un chico. Bueno. Ole mae Berta yn dod? Mae Berta yn dod o Patagonia. O, mae hi'n dod o Patagonia. Da iawn. Ok, vamos a hacer algunos otra vez, pero ahora en negativo. Ok, para decir que yo no soy de algún lugar, dwi ddim. Yeah? ¿Se acuerdan? Dwi ddim yn dod o. Yeah? Dwi ddim yn dod o'r Ariannin. Dwi'n dod o Gymru. Yeah? Dwi ddim en dod o. Ahora, ¿se acuerdan cómo hacer la frase negativa con otra persona? ¿Cómo era? Por ejemplo, tenemos ella, Gladys. Mae Gladys yn dod o Comodoro. Pero si no viene de Comodoro. Dydy Gladys ddim yn dod o Comodoro. Dydy Gladys ddim yn dod o Comodoro.
Berta no es de Patagonia. No viene de Patagonia. Dydy Berta ddim yn dod o Patagonia. Dydy Berta ddim yn dod o Patagonia. Ahora ustedes. Dydy Dafydd ddim yn dod o Ddolafon. Dydy Dafydd ddim yn dod o Ddolafon. Un arall. Delia no es de Trevelin. No viene de Trevelin. Dydy Delia ddim yn dod o Drefelin. Dydy Delia ddim yn dod o Drefelin. O, dydy hi ddim yn dod o Drefelin. Da iawn. Diolch yn fawr, a tan y fory. Hwyl!